India gi siba lising amaga chahum kunga manga positive na lising nifuga subna taramapan yaure. Guwahati dagi thunglaki bapum nama COVID-19 gi test negative oire Mayumda quarantine tauhan kre. Ngasi nungtil pung manga phawbagi report ta COVID-19 laichat na sihan kiba mi gi masing lakh ani ga lising nifu manga subna nifu nipan su kibaga loina na positive masing na lakh kunthra manga ga chatruk ka tara taret yaukre. India gi oina laichat asina sihan kiba mi gi masing lising amaga chahum kunga manga yaukibaga loina na positive masing na lising nifu subna taramapan yauksin kre. Amarom da ngarang Guwahati dagi Imphal da thunglakiba pumnama COVID-19 test tawbada negative oire hairi. Guwahati dagi thunglakiba sing ngarang Jenims amadi Rims da COVID-19 gi test tawnaba sample collection tawkibani. Guwahati dagi thunglakiba singi sample sing yauna Mizoram dagi halakkiba miyoi manga gi sample sing district wise khaidoktuna Jenims ta miyoi nifuga nipan amadi Rims ta miyoi nifuga mari test tawki hairi. Negative oiraba sing Mayumda quarantine tawnaba Paotak Pikhre. Miyoi sing asi mari leinaba district authority singna kupna senagani hairi. Amarobda paw amana COVID-19 CRPF driver ama positive oibadagi headquarter seal tawsinkre. CRPF ki driver ama COVID-19 test tawrubada positive oirakpadagi CRPF ki Delhi da leiba headquarter sanitization tawnaba ngasi seal tawsinkre hairi. Pausina hai Lodhi Road ta leiba CRPF ki headquarter da order ama thorak trifawa kanamat ta changba yaroi. Haukiba thangja numita CRPF na Mayur Bihar Phase ahumda leiba kuntraga mathoi suba battalion gi 122 suba jawan COVID-19 positive oire. Madugi manungda battalion adu seal tawkibani hairi. Amaromda Home Minister gi phangba paw amana ministry na CRPF ki jawan lising amarom leiba battalion amada paktak nana jawan singda COVID-19 sandorakpasi hakchin na lawi hairi.